Ele wadja maboka, mndru mdjeni yalawa pvahanu hadjamba harenge. Mndru akana muamala wahe yapvo. Yakatowa chômage, yakautra ndo hazi yapvo. Wakaudjo tolwa djau. Ngaramba we mahakama napvire ha upole, yapvire haki, rirambwishane ne zindrongo zinu. Ba karidja kinaya ne effet zapvira, harumwa ele kwaya ngapvo ya accusation kaya, ele daho la ndeze mwana mshe watru lihuziwa. Kalidja huziwa. Ngalandzo lihibwa. Façon ya claire. Ngalandzo lihibwa. Ha magouille. Na iyo kayina ukiri. Ça passera pas cette fois-ci. Na pvanu randisa lelo, hayina wakati wadjo ramba karitsu kentsi rambe. Sha ngaromba umka rimparani nkado ya pvili pvanu, rimparani ha ndro zadjiri kamngapvendzi. Epvo nge ntsenda hule. Tsikazani mwana seni ila kirara ringa kimdji. Hamwe suala inu, uka ngasudigoni mwahe, randzi lelo, katsi waye she, na djoko ke kala laba hanu mwana mshe watru sha, ngasi omdji, ngodungoni mwahe, ngwamwaniliyao eze ndrongo zinu, hidi pvapvirao. Amani, mahakama ya haki. Amnike mwana hangu wadjau, wakawatrende pvanu, ndo djo ndrongo za sharia, wadjuwa ze ndrongo zinu, ndo djamone, yaonese mbapvi, éclaircisse mbapvi, nizo nahamba. Marahaba mendji, marasa. Tsena raha mwedja usulu subhana. Assalamu alaikum. Ndani ya mdjarenge shwaba shinu ya ukarisa he mafundi watru walo pvanu. Waritole fatiha yahe mwananyasi ikao ndo yafariki dunia, ho munasaba ho mpira wa juzi, hauka unu mdji wa ezi si wandru wa uhimilia haki, si wandru wa uhimilia ndjema. Yapvo ladhima pvo rilo pvanu rimboshile dua ya ukaribe ho mhono wa tanga, kimdji, osoni mwa ze famiyi zahe, na womba Mungu ye mahakama shinde yaendelee hata ye mwenye haki ya Paris. Tumefata. Amin. Bismillah. ربنا بارك فيما قرأناه مثلا من سورة الإخلاص. آمين. ورحمة منك نازلة. آمين. نودي ثواب إلى حضرة سيدنا الرسول صلى الله عليه وسلم. آمين. ما له شهيد فهد. آمين. اللهم اغفر له وارحمه. آمين. وعافه واعف عنه وأكرم نزله ووسع مدخله. آمين. اللهم اغسله بالماء والثلج وعوضه من عذاب القبر في القبر. آمين. وصلى الله على سيدنا محمد. Hamana mana zonesa ngarishukuriao, wakaono wakati ndrongo furaha hakuu, wakati raheza le djisi mashababi rahondro wazee wahatru waelewa, ya ukana si wandru waka warihimilie, si wana hao, waelewa uka karidjaka hamba ndrongo za mswalata, sha rika hamba ndrongo za usongeza, washinde warihimilie. Yapvo ladhima rishukurie wazee wahatru, na wadzadze wahatru, na wanashe wahatru. Hapvo rakantsi pvwadzima, ha udafi ze haki zahe mwana na mdzadze hatru waho omdji wa ezi hapvo rarambuo ka ngapvo ndrongo zitso ndizo zandzo ziendelee. Ntsina ukamle yaku sha mdjonesa mbapvi, masuala ngaridjuzisao. Apvo le suala la mwando, ngaridjo ke dossier e procès ngiyo en cours. Apvo ke mahakama ngendao ngapvo ndrongo ikao wandru kwadjuzi ndji, arahe mahakama wedja djitamka. Sha ngapvo ikao ngizo dhwahir, izo ndizo ridjo utala zuzi, ikao zipvenuha. Hama ngapvo upande wa 380 millions iyo. Idjoka aula ya ukambese wandru wadjuwe e 380 millions inu. Mwanamshe watru hanikwa yo sandai, ushahidi hindri, uka mndru tsona nyumba ya 1 mètre sur 10, au ya 5 mètres carrés, pvwaka ma témoins, pvwaka ma notaire, pvwaka kartasi la mairie, pvwaka préfet, pvwaka izo pia. Leo, waswili daraja ya montant 380 000, ipviri hidzani, kapvatsi tamba udhibitifu. Yo masala ikao ridjo tsaha, bien sûr, mahakama, washinde wa yanamzi. Le suala la pvili ikao ngaridjuzisa hata mpaka dapvaha, enge kweli, enyumba inu ikahuziwa. Rishiye audio yakauhendelea baina ya Capitaine Swalahu na Nazra. Enge kweli, we mndru yahuza, ye haka nabidi, uka mndru asahuza mba, yahula mba hindru, yaridadu enda itowa mapesa, me ngulipvo wandru, ngulipvo mahakama, ngulipvo djau, ha haki yahe ne ngudjo kasa towa mapesa hahulu. Ngena udhibitifu. Yo masuala ko ladhima, katwandru twaramo. Masuala rayadunga tsena rirambuwa harimwa audio iyo ngasingoredjei. Kedjaka ubidi ka mndru ngo amini uka ngena haki, yadjwambiye mwanamshe watru kana utsiendjeze liste. Uka eka uvumbuwa mndru wasa yapvo ngodjitwa harimwa problème tsena. Yapvo mrambo ka ngapvo matata mendji. Na marizonesa kali suala la mluka. Omluka harimwa entsi yahatru na harimwa Usilamu yo haramu. Kapvatsi pvahanu wahalalishiwa mluka harimwa entsi yahatru na harimwa sharia shahatru. Tukuntsu amini uka emahakama yahatru, Katsuenda kiislamu, mahakama hatru ngenda kiislamu. Hauka intsi ya kiislamu, ngapvo mikontsi yahayo. Donc, leo karidja ramba ngarihalalisha unya fulani, rimnike nya fulani, rimnike faida fulani, ho mduka, pvwatsina mba udhibitifu wa ndrongoo za kantsi, nafikiri amba apvo ngedjo ka ndziro, nasi, bien sûr, amna zanu sababu, karina udjuwa uzibulia zende namna iyo. Emdjeni weyi hadja, ha masala ratunda, kapvanga rendao no tunde dossier, mana ratsuka udjitamka ronesa ndo kwa karidjaka uzira mbwando. Ngarendo retunde dossier namna rendao. Pvanu mdjeni weyi katsina hata mba mkataba itsoka wentsi ya sinye yena Nazira hau mdzadze Nazira. Kwadjatso parona na matsoni, kawasi tamba udhibitifu. Ya ukatso parona na naye, hafanya mba mkataba itsoka yontsi yenaye. Sha harengwa hadja tulwa mo dossier, ni wandru wadjiaminio ka ngwaona yezi, wadjiaminio ka ngwaona nvuu, ngwadjoshinda waswarifu ze ndrongoo zinu, ha mali, hadjila yezi. Sha pvanu yenge shahidi harumwa hadisi inu. Kadjaparo ndo mahakama, kadjaparo convoquewa, tsoka harengewa mndru, avuka hantswa yapvo, wadofanya scénario. Donc, sisi rambua, hadisi namna ndao. Karitsi wadjinga, haina mndru yadunge audio, harambua zanu zika dhwahir, uka wanu ngwandzo wapvohwa le daho linu, hadjila yezi, ha mali. Na pvanu mahadisi hama nda yanu, toujours rotsoka mndru hatolwa fidia, wandru wangalie maillon faible, wandru itolwa fidia. Yapvo wakaona uka harumwa mahadisi yanu. Hauka ni mahadisi ko yarapva wandru wendji. Wandru wendji, tuma wandru wendji wa sirikali. Izo yetsi uzambo tsi ndamisha nda uwa ode sirikali ndo yatsozamba. Hauka hata Nazira hame na so hambe atsi vumbuo wandru. E audio ngiyo clair. Mngwadjale audio mwisho ngiyo harumwa ze réseaux sociaux yakaurongoa dhwamana mhuu wa sirikali tsena. Harudi amba karitsi na mahakama, yakautafunya mahakama hatru, ila ndo kwa hata si ngarilaniwa, uka hatafunye sharafu sha mahakama hatru. Wandru dja wanu, mahakama yo udjo ufunye matso, yadjisisi ntsini, haurenga haki ya mwanadamu wamnike. Uka pvanu sontsi pia, haina mndru halazishe tsosa harumwa mahakama. Baada ya mahakama ya Moroni, yapvo nde ya Mungu, ndo pvanu redjei. Karidjadjuwa amba kwa wakati rilo nuwo unu, au 20e siècle, ridjo amba ukana, mndru ngukano dawa, mndru so kaudjoka hale mandza ba. Sha ika mndru katsina pvahanu wenda mndru nde ya itsa. Apvo si rimile mwanamshe watru karizambao, pvanu rizambao, ye katsina nafasi ya udjitamka. Ngena avocat, sha avocat ngondo, wao pia wandru ngwa contrôlewa ne sirikali, ngwendao he namna ze ndrongoo za wandzao zende, sha katsina mno djitamka, ndo uhonese sirikali. No honese mahakama. Ya uka e dawa yinu, ngaridjo hirenga pvatsu kimdji. Karina udjuwa hwira ntsi, yatsodja fakulwa, ha ndrongoo tsona ta udhibitifu. Au, mahakama ridjo yatsaha yende huswa hayo, ze dalili pia zonesiwa, ya haratsihe ngaridjo kubali uka ngari aminiwe mahakama, ya uka wondo pvahanu ya biredje sontsi pia, ngaridjo amini mahakama, eka waritole haina dalili ya lazimu, ili mwanadamu weye mwendza haki yahundre. Tedjo ndza rikimlaku, kama suala, haswatan, okay, kaudhumania ili rishinde ri échange par rapport aux informations lonizo, sa tsukandzaro so karikantsi pvanu, haudafi haki ya mdzadze Nazira, no tsi ndaye bahi sha haina raiya ikao nge harumwa udziro, harumwa ntsi inu ridjombe mahakama ya serve exemple, uka ngapvo udziro zinyakati za mwiso zinu, e raiya, ngwendo no tsindzi hatwama baina hahe ne sirikali, baina hahe ne hakimu. Na yo ndziro eka e raiya hahundrwa ni mkiswa, ngudjuzise, eba nendo mahakama na untsende, eba nendo sharia na untsende, apvo ngasi harumwa hatwari ndziro. O aminifu ladhima riuombe uredjee harumwa entsi, ba haina ntsi ikao e raiya hahisa twama, hahisa twama ne hakimu, apvo yo hatwari. Akesi kodungapvo zitrendwa za kifujari, mndru tsauwa ende yadjihukumliye, no tsi yatsendo mahakamani, yatsendo shariani. Tokeishi mahakama, wandru wa mwando, wandru wa mwando wabidi ya serve exemple, eka ngaramba ubundo lantsi. E mweda ulengo habila ku émergence, émergence, karina udjo amba émergence pvwatsina sharia, pvwatsina mahakama. Apvo, tsina ukamilifu ku ka masala. Ridjo udja sha tso kandza ritsone sambapvi. Wassalamu alaikum. Assalamu alaikum. Mimi journaliste wa Comores Info na Ndukutru FM. Harumwa ye audio ya roha Comores Info, sisi ndri ya Kalbadjari na hunu ngapvo idara shuwa naone ze Kalbadjari kawi hantsi wale mumaida ula. Suala linu mdjo warongoza ni wa kazi mdjo Moroni mwambe hindri. Suala la pvili, pvanu pvaka stamezi ya waza mana zarange pvondze. Omama lahe pia ngwendao. Ngamtoka na muda uhindrini kaza na uzanga zilakiri, ngamdjo buwa ye nyumba mena zirandzo ndani ya. Nilizale suala la hula ndani. Suala hangu ngapvo idara wanao na corruption. Corruption. Ni hantu wadaho. Hantu ni mwa daula, hailasimisha. Na wewe service de renseignement ya kautole, iko juu ika yuro wako. Yatsi ndjia me, ngotsoja djibura. Mdjuwanika suala ni jawabu hindrini, ya kwanza na uwezi. Mama na kila kila huko. Mana zira ngapvondze. Ngapvondze. Ah, kwa djimba ure. Mimi, pvanu, nampera kwenye ma journaliste. Mwana hangu Faisal. Wani kari kudja pvanu na maya pvanu. Maraba ndrongo za mfisudi wa za kweli. Mtatsironge entok. Mtatsironge tuko mtatsishia. Wongo bo mana zira ngopvondze. Hadjuka pvondze ze barindi. Wonge pvanu. Ah, na mkatsi ndani. Amdhibiti, ewa ngopvondze. Wala, bala shaba ngopvondze iho. Ah, katsi ho ndani haka. Ho ndani haka. Mema mwambiyo. Karina udjuwa ufanya ndrongo mdjwa mroni. Sikuzamba pvanu ndo ufaswaha. Bali ndo mahakama. Wandru mwambiya ndo, ngalo mahakama. Mahakama ya hidja, hite ndo djuka naza hamwambiyani. Sha kana udja utunga ndrongo lelo rimwambiyeni. Ando kweza tu udjara. Wakati wanao, akawishe introduction yangu yakaufanya pvanu, tsifanya appel mahakama. Yapvo nana mfanya appel, kwanza nifanya appel ya djeya Madja Shafi, mwandzani wangu, ministre de la Justice. Apvo kwa uneshelezi za nimfanye, nimweshelezi ze. Kwa le suala linu, lintsi suala lilo djangu, mwana Madja ye. Yuka litsi djangu. Apvo maudu katsura tolo misirini. Wanu ndudjo la ladju sone mdrumshe no, na bwana mdru wa ibadi nilirengwa. Ni mbushi, au mswahili. Ça passera pas comme ça. Donc, monsieur le ministre, kweza muombo. Utsanyuna wa mwananyo mahakama, suala linu, ivire, hawa amani. Itsidjondzekana confrontation entre mdjo mroni ni mahakamani. Kwa suala yurjo ilashe. Mwisho wana watru ndo washerezaji mjale djinge kiridju wesi wazi wao. Wakati nyangu. Ba usiku djuka umredjeza, usiku mahakama djo ulazi. Djuka ungo wena ngwena, mabandjeza hapa. Le suala la corruption, yo, nafikiri hama ilongolo dhwahiri. Pvanu ke commission anti-corruption, nafikiri yo ilalusiwa, kayitsi. Sha pvo, randzi yalalusiwa pvo, lazima ke mahakama, ngwaone ze namna zaho za uwana na ndrongo djizo. Sha pvala tsonesa ndo ka pvale, audio ya roha ila, ile yonesa ndo, uka ze ndrongo zinu, na zira ngwandzo wasacrifielwa, harumwa hadisi. Apvo iso djo radjo tsaha. Comme ila isa ikantsi, wala wanesa uka ngapvo corruption wari. Mahakama ndo urenga ze hukuma, hauka izo ndrongo za sanctionner ne sharia shatru, wahukumu upande wa corruption, waitunde, iyo hadisi ya kweli, kartsu kola ndrabo, kayamba tsinda ya si sharishia. E kweli watolwa 30 millions, kaunikiwa wandru harumwa suala linu. Ilo suala la mahakama, nde sisi nde djo lidjibu. Wala sisi karina udjo ulidhibiti uka kweli hau ndrabo. Sha holiho makalima ya roha na dhwamana mhuu, ikao ngedhibitiyo, hazamba ndo uka, imengo nino wa positionner mapesa pvala, vumbwa ndrongo za 140 millions, apvo ilo tsi suala ke mahakama ngwadjo udjo ulirantsi. Yapasa ndo uka le makalima yale harudi dhwamana laishiliwa, mandrongo izo zirengwa zindji harumwa e dossier. Na uvuriza mbapvi tsena, unisa mbapvi yapvo, ka pvanu dawa hama nda zinu, zintsi dawa ziku udjidjiwa du jour au lendemain. Zinu kozo urenga wakati. Yo nde mana ratsaha. Raile mahakama ngaendeleao. Mdzadze na zira redjezwa le daho lahe, redjezwa harumwa nyumba yahe. Ne mahakama endelea. Halafu, ufanya mara pili mtiti, ntsudjuwa kamdunge dossier ndo de près. Pvanu wafanywa référé, ikao hata mdzadze na zira ikadja harumwa référé iyo. E décision iroha, ikao mettre en exécution, watsina teke concerné hakaya harumwa mahakama iyo. Sha hadja notifié lo kwamba wafanywa référé, le daho lirengwa ni mndru kadha hata kadha, pvo roha. Yende hafanya rappel, harumwa référé ila pvo yadja notifié lo, ko kadja harumwa mahakama yayo, wala wende wa rejeté rappel yahe, wakati kao hata ye mahakama ya mwando, ya première instance, ye waye kadja kapvo, kadja kana dhwamana, kadja kana représentant. Sha pvanu haka udja renge avocat, kao mngwadja la renge avocat mwa unu mdjini, Maître Atik, wende yaka udja rengwa, yende afanye rappel, hapvo watolwa ye décision ko, ye kadja kahudjuwa sha tsu dja notifié lo basi. Donc, yo masala ikao mndru ono kaze ndrongo zika hende swambwiri, na intsi dawa yo kaze nde swambwiri. E dawa ye namna iliyo neze information ikao ngazi, ntsi ngwenda no roha, ngari amini uka mahakama, Ngono huriya wa udjinoko wakati, watunde ze ndrongoo zinu ndrondrondro, kabla uka watsodja wasekuwe mdzadze woyi, wasa wa itranché, wa imetewa en exécution, ye référé, na pvala ila décision en première instance, ila nge kao, c'est vrai nge ko exécutoire, sha ketsuka définitive. Ketsuka définitive. Donc, apvo pvahari na mukanga pvanu ko zindji zila wao. Ridjo tsaha ye mahakama wamredjeze dahoni, na uwendele mahakama. Uka pvanu eka ili washindwa pvanu. Sha pvala ngapvo Cour suprême, ngapvo pia ze juridiction zatru zo zindji yo tsi ndzima. Izo dayo ko zorenga wakati. Voilà. Kapvatsi swala sa. Kamtsina suala. Apvo mfikiri kaya mwelewa, wakaura waeleza, rapvezo ramba pvanu, karitsina zindji za ueleza, rikaupveha message, rakaurongoza ye mahakama, kaurongoza ye mhuu wahe mahakama, mwanama, mwandzani wangu, Djamada Shamfu. Mambo kaya mdjwa mndroni, ukantsi pvanu, heli suala linu, lahe mwanamshe wahatru, mwana wa Halidi, akwa Halidi, kayidjo karadha pvanu yalala, kaya mwana ya undrwa ni mkiso, wazee wanu karidjadjuha, ha? Epvo nge lelo rikaudjuha, rionese ukaya, e mwanamshe wahatru woyi, ngena wenyi, nana wenyi wahimi, haye, omwanili haki yahahe. Eke haki pvanu wazambwa ndo pvanu, karitsina pva problème hunu mdjini. Sha izo riwanao ndele kumbi, rilidjuwao uka ndzo lifanyiliwe mwanamshe wahatru woyi. Ndele kumbi la ndzo lifanyiliwa. Na pvanu, rikasina wadjeni wendji pvanu, ze Kalfani, ze Drams, orika wazina wo pvanu, wakana waka matajiri, kwadja paro towa mkomori dahoni. Nge lelo tsudja lelo, ni mdru yadja huzabiriya ni hunu. Husaba hundriya na 400 millions, 300 millions. Yaani hundriya ndahu. 380 millions, yaani hundriya ndahu. Haya, nde ankesa mabanki ndayi. Haya, nde ankesa mabanki ndayi. Naretse ushwayi. Naretse ushwayi. Izo ndizo riwanao nizo pvanu. Ngarionana ushwayi. Ewe nge watukufu, karitsina zindji za hwamba, tsoka ngarilindao sirikali idje mwonele suala linu, ngasina zindji tsamba pvanu, ngasina zindji. Pvanu hata ngapvo mazirika. Je dis bien, matajiri mahuu, ikao wadjo ule ntsi inu kamili. Anga mafirimu. Sha izo karitsu zamba. Izo ngari hao. Umwe ma ujame ngaritsu zamba. Uka pvanu, ndizo zamba pvanu. Uka we mndru arongoa usacrifielwa. Yoko wenyi wahara usacrifier mwana hawo. Il faut savoir ça. Parce que kanga rengo mwana uri msacrifier. Eka sisi wenyi karitsa rihara. Rihimi. Ha? Wahara sacrifielwa. Non. Unu ushwayi upvirao. Na mziyo ushwayi. Mwaranje pvo dju yapvo kwezi watukufu. Ndo kuzihise. Mwanamshe wahatru yaredjeyi udauni haye. Ha nafasi. Mahakama yendeleze amba pvanu. Izo ndizo radjombeya. E daula, rombe mahakama. Kangari aminiyo. Kabaza bandu kuzo mahakama sha, ngaromba Mungu, e suala inu, undre na shawiri, haraka, ha mara ya saya, ngarimbe shilo marahaba, Mwenyezi Mungu adjaaliye, redjo malaoni hatru, na lo malaoni hatru wadjuwe ukaya. Sida zinu bahi, haina mwana Moroni, haina mndru Moroni, tondo ni mkiswa, iyo wadja urifori himi. Sha pvanu sisi, sirilo pvanu, haina mndru ngena mkiswa wahahe, muhima, wahahe. Ika mwenyi unu na mazaro sosio na wakati, mi tsitsu para mndru, mi tso mpara ninyi ma journaliste, kazidja zangu. Sha zinu lelo, fori djo ritsanganye kimdji, rwanilize ndrongo zinu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shafa tuna. اللهم يسر لنا أمورنا مع راحة القلوب من أبداننا والسلامة والعافية في ديننا ودنيانا. Baada ya kaya makazatifu wa conférence de presse wao, mda wa Mzangani, kawaida na wafanya. Single live.